Dek min lagu non iya. Yo masih kembali bersama Mustika Nada. Dari Garut, Teteh cantik ayo. Teh. Panonna alus, irung alus, bibir alus, ditempoti hareup digigit beuni mulu. Asik. Ngan hanjaga Kumaha cenah gelis? Ayo bun. Ayo nok. Setan Alah. asal lele genta ganti jalur tesirikna enggawat dari Garut Yang punya Garut. nah guna undu kasep lobanu bangor Bunda Ageng. nah guna undu bangor lobanu kasep siga nama ngerasa saai hey hey asalaris genta bayi kasasaha teng nek rene diela Garut selelelele gelir-gelir kone cangkang-cang Duduna bodas tipung tarigu Terais asir gede berem cawer hayam Panon coklat kopi susu Asalole Selele. Anak-anak gede murah Geprek hidup daek jadi duta Mustika Nada wasik. Bisa kita ganti jalur Kumaha cenah gelis? Membangun pohon di baju Masih buat yang punya Garut. Yang punya Garut Asalale Selele. Artis kita dari Garut Bunda Ageng. Bunda Ageng Bunda Lilis. Kumaha Bunda Lilis ya? Ayak MSC Lilis Lemah. Ayak Lemah. Bunda Lilis lemah. Bunda Lilis lemah Mana Bunda Lilis Bunda Ageng. Asalale Garut Tenok Mito. Tenok Mito kumaya. Manok Pito calon ibu hajat Yo Masih yang punya Garut Intan. Goyang pargoy Eh bye. Mustika Nada. Anunda Allah. alus, hidung alus, bibir alus Susu. Hey, ditempoti hareup Tenok Pita. meuni mulus Ngan hajagal geli. Wah, kawan Kawan siga garong. Asalale Allah. Ginta Ganti awewe. Tesirikna Bunda Nok. Matur nuwun buat Bunda Pita. Asik. Emil. Asik. Kasep Mana ya Bunda Lisan ada? Nah guna Bunda Lisan ada calon masih. ibu hajat Bu Wih Hajar. lebaran Sigana 28. Narasa Asik. Asa aing Sederipan Bu Hajar kemana Bu Hajar? Bunda Ageng. Bisa payu Kak AWW. Nah jadi cilaka Wah katakan Kulit-kelir Asik. cangkang Tarik, asik, asik. Dina bodas tipung tarigi Bibir berem menjawer ayam Panon coklat kopi susu Salala Aduh betimu murah Geprek hidup daek jadi runta Ulah bangga bisa genta ganti jalur Komomun poho di baju Kata nyanyi, sok kata nyanyi Dari Garut terus nyanyi Mabuk janda. Mabuk